Tahukah anda, kutu ni adalah satu binatang yang kecil tapi mempunyai kuasa lompatan yang sangat bagus, yang sangat hebat. Kutu ni dia boleh melompat setinggi 36 inci. Dan disebabkan oleh itulah, kalau kita tengok, bila dekat satu sekolah tu, satu kelas, ada anak-anak yang ada kutu di kepala, maka dengan mudah kutu itu dapat menjangkit kepada anak-anak yang lain. Kerana apa? Kerana kutu ini boleh melompat jauh. Tetapi apabila kutu ini ditangkap dan diletakkan dalam sebuah balang, kutu ini tetap akan melompat tinggi. Tetapi bila dia melompat tinggi, mereka akan merasa kepala mereka terhentak kepada penutup balang tersebut. Dan jika balang itu tingginya hanya 5 inci, mereka hanya boleh melompat tidak lebih daripada 5 inci. Setelah mereka beberapa kali melompat, terhentak kepala kepada menutup balang, mereka akan buat adjustment. Dan bila mereka membuat adjustment, mereka akan melompat kurang daripada 5 inci supaya kepala mereka tidak lagi menghentam penutup balang. Dan selalunya kutu ni akan ada lekat anak-anak kepada di badannya. Dan anak-anak ini juga akan belajar melompat. Tapi bila mereka duduk di dalam balang, anak ini akan hanya belajar melompat setinggi 5 inci saja. Kerana apa? Kerana mereka di dalam environment yang terkurung, mereka tidak lagi boleh melompat 36 inci seperti mana kutu-kutu lain yang bebas duduk di luar. Jadi ini yang kita nak sampaikan. Ibu bapa kadang-kadang perlakuan kita, cara kita, adakah apa yang kita lakukan ini merencatkan potensi yang sedia ada di dalam anak kita? Apakah gaya parenting kita? Adakah kita terlalu mengambil berat tentang anak-anak kita sehingga kita memberikan bantuan pada setiap apa perkara yang mereka lakukan? Adakah kita orang yang menyelesaikan ataupun membuat kerja rumah mereka? Adakah kita orang yang sentiasa membantu bila mereka meminta? Apabila mereka bergaul, bermain dengan kawan-kawan, bila mereka bergaduh, adakah kita orang yang akan menjadi hakim yang menghukum kawan tersebut? Apabila mereka tidak mendapat menyelesaikan sesuatu masalah, adakah kita orangnya yang menyelesaikan masalah itu untuk anak ini? Jika kita ingin menjadi seorang ibu yang dapat membina potensi dalam diri anak kita, biarkan mereka menyelesaikan masalah mereka sendiri. Tugas yang dapat kita lakukan adalah untuk memantau dan memberikan cara bagaimana mereka dapat melakukan usaha untuk menyelesaikan problem yang mereka hadapi. Jika mereka ada masalah dengan kawan-kawan, kita ajar bagaimana cara untuk mereka berkomunikasi dengan lebih baik lagi, supaya mereka dapat bermain dengan lebih baik lagi dengan kawan-kawan yang lain. Jika mereka tidak dapat menyelesaikan homework mereka, kita bantu mereka dengan cara kita menyediakan jadual yang lebih bagus lagi supaya mereka dapat memberikan masa yang lebih lama untuk menyelesaikan kerja-kerja rumah yang mereka ada. Jika mereka ada bibik, jangan serahkan semua kerja-kerja hanya kepada bibik. Biarkan juga anak-anak bekerja, membuat kerja-kerja rumah supaya mereka akan tahu bagaimana cara untuk membuat kerja rumah di masa akan datang. Jadi, jadilah kita seorang ibu yang membina dan memperkasakan anak kita. Bukan ibu bapa yang merencatkan potensi yang ada di dalam anak-anak kita.